busy kule lockdown. Hey busy la way. Hey busy la sister kule lockdown now. Yo. La me sister ubhatalelwa nje ikaka wena usesilaheni bra. Uzodwa wabantu last week. Kukho ikaka eyakwagqirha. Uba ethe in a week erection. Ipipi ngokuqinile but ayiqini ukuqina like iso. Yabo I'm sure nobuyanyanzela uzingene like ipipi lakaka woke up that morning and decided ba iyakwagqirha ingayazi ba izawudibana nozodwa wabantu. Uzodwa wabantu uthathe ipicture ipipi lakaka uba nansi ku before wayo no after wayo. Before no after wepipi out bra wamposta ku Twitter umjita abantu ebeyoqinisa ipipi yakhe J grand kube yazi ba one problems zakhe so kule lockdown singabambi makathathe ixesha ahambe ayoqinisa ipipi. Xa efika phansi ipipini ngoku apho ziqiniswa khona nakuzodwa wabantu ebhize bamba ipipi zabantu. Ubhizi uthatha ipictures epipi zabantu uzodwa bra. Hey guys andiyazi uzodwa entoni ezipipini zabantu. Kuzodwa wabantu not uzodwa epipi zabantu. Nakuzodwa ngoku izolo elinye uyodila nenyikaka same hospital or same clinic andiyazi azikaka baziyaphi. Same clinic lakaka uzodwa nansi yafika kukho umjito nengxaki yochitha msinyane umjito ayolungisa into zakhe ubonile kule lockdown ba okay nansi opportunity yami yoba ndilungise le kaka yochitha msinyane. Nakuzodwa bra. Hey wakhulula uzodwa kwasheka la tonge yakhe wakhwela phezu kwala kaka uthe esakhulula yachama la kaka brr ekhulula yachama la kaka. Uzodwa sekhwela nje uthi yo sechamile uyasondela apha la kaka suka sechamile. And understand umna people yabona lo mjita useko uspane silahene at this time ngapha ku Twitter amantombazana busy athi zodwa get the bag girl get the bag ezipipini. Get the bag as pipini like uyintoni uzodwa ezipipini. Yazi abantwana mini they are the face of lotion zomama i-beauty hair products. Yabona we naba abantwana ozizobheda face of something. Nakuzodwa yoba iface yepipi ngapha eziclinic. Yoba iface yepipi ngapha eziclinic yayibona face yakhe la face leya well kule lockdown yenziwe iface yepipi ke iface yepipi because lamntana oko kule lockdown wenza imali ngepipi. Caba ke ipipi kusuppose idila nobuso obulola hlobo yabo hayi body kwehla ukuthi yonke uright but hey awuzodwa to face yepipi the whole lockdown bra like since last week umthunzi wothuka ntoni wothuka awuyibonanga lekaki ibitrenda uba uzodwa ungena erumini zamajita anengxaki zepipi afike phathatha pictures akhwele zichame ezikaka zichame ezibasted yeah aniyibonanga lekaki like akhange niyibone kaka uzodwa wabantu kule lockdown bebhizi nepipi zabantu khani niyibone lekaka. Okay thina after the lockdown funeka sitoyitoyeni kwi-lockdown elandelayo iface yepipi mayibe ngumini zizobheda onke la matsheri mahle not uzodwa wabantu asikho grand ndiyitoyitoyele lo kaka yabo. Andifuni ukuba kuthethwa ikaka kuthiwa okay nento sibhiza abaphandle silwa ne-racism yabo idolo lihleli apha emntwini omnyama nakuzodwa wabantu usezipipini sibhizi as black people sithi
Black Lives Matter, ubhizi nepipi zamajita lo mntana ngexesha elirongo, bhizi necorona, thatha ipicture ngokwakhe bra. Like ayikho intombazana apha kule kaka ye-country iyabona lawe enala yes la mntana like ulapha emhlabeni, like she made it in life. Yabo intombazana iyazisendelwa ipictures zepipi lowa uyithatha ngokwakhe bra. Ipipi ezidiniweyo nepipi ipipi yey zaza ipipi ezitheni man, like ipipi ezingakwazi uzenzela, like ipipi ezityhafileyo nepipi ezigabharho yonke la kaka yiface yezapipi. Phofu nyani ke majita uba unazo ezingxaki ayo face yepipi zethu, yiface yepipi ezifucked up. So funeka sitye into ezigrand majita, sitye into ezigrand, ipipi ihlala iqinile, singachami msinyane, sicinge kakuhle, exercise yabona kaka, so that ipipi yakho ingabikho associated nebrand kaZodwa. Yabo yeah, tag right in chaya umdepo icapkisi yani yekile last week uZodwa edila nekake nepipi encinci wathatha ipicture before no after ndayeka. Ngoku ndiyabona hayi man, this week uphindile lo mntana ngepipi echama msinyane, wayibulala West ke ngoku, wayibulala West ipipi yalo, wakhwela phezu kwakhe. Uthe sakhwela yachama la kaka, yachama la. Abanye abantu wena seko mfowethu ukubonile uthi sesilahleni usesipana right now at this time usebenza nzima, uzuyazi nje busipana uZodwa usipana ngepipi zabantu. Abanye girl pha ku Twitter bathi get the bag, get the bag, get the bag, get the bag bra. Iface yepipi la mntana, ipipi zabantu kuZodwa aka pipi zabantu. Yabo yeah. So man, seningalibali Monday ikhona i-DVD ndim Nombulelo Many Loves Msongelwa nenyikake kuthiwa ku-James Enstrom. Yabo baza kusendela i-link, so i-link yamatikiti ikhona apha right now. Yabo la kaka phanjaniswa le kaka kaZodwa lawe libena lo kaka. So Monday akuthengiswa amatikiti, so get your ticket uzipholele Monday ubukele i-comedy. Yabo from 12 izawudlala DVD from 12 emini to 12 ebusuku. Yabo so nibe grand lawe. Ndizabe ne-interview ngoku apha ngo-10 nenyikaka kuthiwa nguSebs pha eBay FM. Yabo uba unayo iBay FM 107.9 zabe ndipha ncokola ngale kaka yengoma kama-air, ndincokola ngale kaka le DVD iphumayo. Yabo nibe grand ke nilale sharp. Yabo benzosaluta man, safuna ulungisela le kaka le hita yanyisa lawe. Nibe grand night wala pekuhlaleni khulele endlaleni usiyase best comedian i super saiyan kwangu siyase.